Ich habe die Sortierung von den Schuhen übernommen und die Damen da drüben versuchen die Klamotten von Kindern und für Erwachsene auch Einzelstück zu sortieren. Und wir werden später einpacken. Jedes Kind bekommt 3 bis 5 Teile und eine Schuhe dazu. Und wir werden versuchen, über Wochen dann die Sachen in verschiedene Dörfer zu verteilen. Es ist sehr stressig, aber wir schaffen das. Wir haben noch viele in der Garage, wir sind gerade am Sortieren. Es ist noch vieles zu tun. Wir versuchen, die Kinderklamotten nach Alter zu sortieren. Und danach versuchen wir 3 bis 5 Stück in eine Tüte einzupacken. Und jedes Kind im Dorf bekommt eine und eine Paar Schuhe als Geschenk dazu. Heute ist der Sonntag, der 24. Machen wir alles fertig und morgen geht dann los. Danke. Ja, wie danke. Dankeschön. Die Frauen bedanken sich, weil ich denen was zum Trinken gegeben habe. Hallo ihr Lieben, wir sind in einem Laden, wo die Reis verkaufen. Ich werde jetzt so die 8 Säcke kaufen und es wurde mir gesagt, dass die Leute im Dorf brauchen auch Waschmittel. Die haben keine Waschmittel. Dann habe ich überlegt, ich werde 5 Säcke Reis kaufen und auch 3 bis 5 Kartonen Waschmittel dazu. Und wie gesagt, jeder bekommt 2 Kilo Reis und eine Waschmittel dazu. Hallo ihr Lieben, wie ihr seht, ich habe Süßigkeit für die Kinder gekauft. Und das ist das Waschmittel, Seife, genau. Und die Schulen brauchen auch die Lineale für den Tafel. Habe ich 4 Stück auch gekauft. Und wir überlegen, ob wir auch dazu
was kochen sollten. Aber wie gesagt, das sieht sehr gut aus mit unserem Budget. Wir sind gerade beim Reis. Wir haben eine Schüssel genommen hier in Togo. Das entspricht 2 Kilo Reis. Wir sind jetzt am Einpacken. So, schauen wir mal, wie viele Stücke kriegen wir von den 5 Säcken. Und morgen werden wir das Reis verteilen. Es sind 2 Kilo Reis für jeden Bewohner im Dorf. Ist gut. Hallo zusammen. Hallo. Wie ihr seht, heute wir sind beim Reis. Wir haben eine Schüssel hier in Afrika. Im Schlüssel entspricht 2 bis 3 Kilo Reis. Und wir versuchen jetzt so das Reis auch einzupacken. Und wie gesagt, morgen werden wir das Reis in 2 Dörfer. Hallo ihr Lieben, wie ihr seht, heute wir sind mit dem Reis beschäftigt. Wir versuchen Reis in 2 bis 3 Kilo. Hier in Afrika, dem Schlüssel entspricht 2 bis 3 Kilo Reis. Und jeder Bewohner im Dorf oder jede Familie bekommt ein Stück und dazu ein Stück Seife. Ja, wenn alles gut geht, wir werden morgen uns auf den Weg in die 2 Dörfer zu gehen und das zu verteilen. So, jetzt sind wir mit dem Reis fertig. Insgesamt es macht 56 Stück. Das heißt für 56 Familien. Wie gesagt, das wird ja super reichen, glaube ich, für 2 Dörfer. Wir werden das verteilen. Jeder bekommt, jeder Dorf. So, jetzt sind wir mit dem Reis fertig. Insgesamt es macht 56 Stück. Das heißt für 56 Familien. Wie gesagt, das wird ja super reichen, glaube ich, für 2 Dörfer. Wir werden das verteilen. Jeder bekommt, jeder Dorf bekommt. Hallo ihr Lieben, wir sind jetzt auf dem Weg in ein Dorf. Das Dorf heißt, wir sind in Azaun und das Dorf ist ein paar Kilometer entfernt von der Stadt Azaun. Hier ist ein Ort, ein verlorener Ort. Wir könnten das kleine Auto nicht weiterfahren, weil die Straßen sind einfach nicht zu fahren. Das LKW, Gott sei Dank, der hält noch durch. Es ist überall Wald ohne Ende. Aber inshallah, wir werden jetzt in das LKW einsteigen und unsere Reise weiterführen. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mau yenye gau. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mau yenye gau. أشهد أن لا إله إلا الله. Marida sebe
Mau bubu arekema liwa subo le nyatepeme. So mau de kahoko. أشهد أن لا إله إلا الله. Modida sebe mau bubu arekema liwa subo le nyatepeme. So mau de kahoko. أشهد أن محمدا رسول الله. Modida sebe Muhammada mau fa me dodo nye. أشهد أن محمدا رسول الله. Modida sebe Muhammada mau fa me dodo nye. حي على الصلاة. Mi va dogbera. حي على الصلاة. Mi va dogbera. حي على الفلاح. Mi va hohobo. حي على الفلاح. Mi va hohobo. الله أكبر الله أكبر. Mau yenye gau. Mau yenye gau. لا إله إلا الله. Mau bubu arekema liwa subo le nyatepeme. So mau de kahoko. Nemi le yo anyakemia be. Mieze gronewa. Enyakemia be ameke ele yo gbetora misena. Ola be moselem to afofo me kwa no tapa enyake ole gronewa. Mi va hohogo. Mi va dogbera. Mau bubu arekema liwa subo le nyatepeme. So mau de kahoko. Enyake ko grona e misewa. Ye enyati wane le dicha. Enu ke la gbenyi gbogbo ke la nyi gbogbo para. Esina jona inakaka jijipe mau banane mia segome. Ye mila tranga surat al-Fatiha. Egomele nyibe mau enya meke hona nami. Ele yo mi bere. Ene pepe ke mi lejia eye gbopo mi late pole. Mi mja tebe ho bonde pepe le enubugbo soto vonya mau po. Eya nenna mia kwata mia nyorebe. Exemple fitu kwire pomana. Ye le nyibe ne egbe kafla ojivi omule po. Ye ova itrore bo ova ipoa nyabe mau no enchi okpo le trompo. Ne mau no o la disale trompo kaka omule ja po vio. Mau na we wa. Ye mau na ochi alomo ne mau be na ochia no dojia ne mau be gamesua etia lava. Voa no tiji veyi enubugbo alo itrore bo ala be po tie anyabe mau be la no agbeme no enchi be noru. Zere na mo itro bobo aji ga opo onpa ga po. O ma po, do ma mu na o. Ne ma u gbonra gbeji ro kwa, o la po e. Ye le ni hoho po ko le gbadua e ye pe hona na mi. Amere pe ma te hona o. Ma u ba na mi ase go mi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Miabe alfa tutu Bible be a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ebe mi bia si chopo so ma u gbo kude gbogbo voshi opo pe lanu. بسم الله الرحمن الرحيم. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ebe mi bia si chopo so ma u gbo kude satana si opo pe lanu. Bismillahir rahmanir rahim. Enya kebe miabe imam glofi fidia. Eleni le mau dominito nu planu pola pen come. الحمد لله رب العالمين.
Kafu kafu na mau hihiao kataba peto. الرحمن الرحيم Domenuito nublanuit bola. مالك يوم الدين Wenye fia le ponu dragben kekelaji. إياك نعبد وإياك نستعين Wosuba miele. Wohona mebia miele. اهدنا الصراط المستقيم Jamide mojojo etolaji. صراط الذين أنعمت عليهم Amesio le nyo domela pemoji. غير المغضوب عليهم ولا الضالين Manya mesi ntine do domesuiro. Alo amesi obula pemo. Amen. Nyabenu kemi hlenewa. Lenu hlenewa mea. Ezorurure leme. Le agbeto kwebe wala dome. Ezoruruwa eleni. Iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Ole bona maubere. Wo subo miele. Wo hona mebia miele. Ole bona wo wala be. Ede kakwe la subo. Emile ja subo ndekwe peso to voneo. Ewo ke hlenewa. Yenu vire jobi vija olebe o nemu seni agomo. Nyabe jikpo. Yo, nyaja ulobo adare. Nyakpankoto gbewa. Osoka chacha lokuma wodome. Maudo o agbeto be abobodoko na eye. Mauke waji kusikuta anyiga. Ke Yehowa mawa enya togbo pata omlana. Yehowa mawa re eyene game ke agbeto do vi ke nono mere pengbale o. Mudu afire pe kebela yowa mawa ebe yona. Ye Yehowa mawa eyenya togbo omlana sukaka berebeke yopona hemen kone. Maware eye ameko jenkonami wakpata uyo Yehowa mawa eye jemia pata mia subo kewa oke blobe iyaka na abudu wa iyaka nasta'ina egomele nyibe wo subo miele ape hona memile pio nuka ile hiao be panko ape mawu kola wona mere pe mawo na o ne pe mula nyiga ajikela wona o ne egbe kafla sokura gbetobe nu nyanchi onyabe no so maya pa meya o were ke no vi ola zoro janya ne janyi ba no yi we o mja koledo a no nyabo ma koledo wa ke wa nu ko wa nya tepebe nuwe wa no la koledo ala pato ni ke wa ameripe ngbado voro no vianti o ameripe ngbado nyo chanyela miela we paso o no ni mi la paso o no la ke mi le nya blere nchi je me le fifi la ndaba je macho manyade go febe na meku amisa nyamanyi bawo to wo wona ma dala ko nya tepe afatere ka kunyi to a mi divo kufali ma ki harako alimia wo ka bia kufa na mia sa to banyiba to ko banyiba le ali ne yanto mia sa to tukufu me e ko fia tepe manya mola jang gbogbo la ji ko to jima tafa klo to manya gbogbo bre o me wo tafa ngwale o choku di ja mi se bo wo cho o di ko o ma bisi ko pa kisoni jo dari ali ne vio yes mi o ya re me gbo to mi yo ami he mi yo ma wo mi he ba di e drombe nti ma pa se nya do to dodo ma nya ba et quand tu trop la bonne la ni badile et je me quand trop c'est dit comme le pasteur on le boye va ça il est jo daga outre ne outre de fiar avec 15 août ni na somme ça on me la ka bona matin avec 7 8 heures dans un petit pasteur au ko pe o jo le bo voilà ojo church ojo on le pe amola va hamono ame pastor gawonu efale etifale bonyi patakuna me kabi o mo foto e ya ma ka trojima ma ga fian ka enya ibe mi le fi enya yinu to venemi e ko ko ya e pere do ko le vile suffit déjà via ba kaketa sa ho ka ya mla ko le via ma papa ti tuko mama ko e kuna o fia bo de violo 15 ans 9 ans, 12 ans, elle était très bien dit. Ok. Ça vous voyez que vous avez un peu de temps, mais si tu as un peu de temps, mais si tu as un peu
yo ku si ju tiens mais tu quoi de ville comme d'apo d'ailleurs ma quoi donc on la ka on y a des ko to ko ka ko ko jo fia de vie je rendre to bi ko ko raka to le ga ku no nye America jo no yuma so ku to bi be le ko ja raka jo be dia be ko raka ka araka be gare bido araka be gare mi teri mari ni vi rumunyu le ko jilo je me le ko les miens il a tombé le mot là il va avant ou avant mais va faire quoi que ma première o to gbe ni yo etoni ago mawu ne yirawo mawu ne ba yirawo ke egbe ya mawu hu agbore no ke mu hu agbo ano la gbo me ko enya ti ke to le nu me na wa egbe ya ma de nu ke be ni sofio kafla nyame do wa mawu ve mi anu be tro subo me ni tole mi tole tati ya me tati la gbo be ame yo ni o tro subo me mi tole ye be jiji me vio mi nyanu ke ni tro no da livre de fia mi nya make o solina vodu amade le ke no so to vodu agoma vodu amule ja to ene ke amabule no le ba fie fifi ja ola yo vodu ma to mi nya nu o keke mu nu ye benyi na mi o mi nya ku ke benyi le mi abe po me o me a ami o to baba du pastor ke le gbon pastor fifi a pastor gan wo be nya le gbon fifi ke mi le ni na nyi o onyi pastor ganaga o ye nya te pe mi ba po me bobo me cha pastor na nani tro subolo le nya nyele ni musulman o ben kono la cha nya kwata mi na nani mi no na ju va egbea ma funi secret kele me now ne ma o ve nu o ye olo yo okole ho ma o jua oni tanyo to ra ma o le globe ye wula kudomi ende ka ke ma o e be domi aje wa e wula kudomi va ma o be ne game kamede e wo susu be ya kpledo ye fifi jekole be kolo eji be gbobere ye di da sebe mawure pe meli wa subole nya te pe me sowo ye mawure ka o ye be tite sereka mpo to gbera bole ba gbemu ye eye mawure ho ba gbe a amo paradiso me toy ke wa egbe ke fi ke nya to le fifi ne be no be do islam me fifi jen ye mawu bi eta enyi tanyo to o do mawule gbobe o te do ameku o te wo hasi o te wo ame o te wo nde pepe e won pete ke pato wo game ke ma o ba benu yo jesi nya tepe yo tachi nu pata yo ba tuba o do islam mesereka ma o be so nu von pata so ke o ete ni benu von le so ani gbaji ka sa jinkusia e ye ma o enyi sisi kuna meto e ye so na nu ke na me ye mo le japia me pepe ke gbara so ke me le to ya ye so ke na e ye ni so ke to ya so nu von pata so ke o ye ne ma pompo na wa hosa me ton ganga me to ma yo ben kono tutu gbato ko la po ke le ni tro suboa ke le ni tro suboa e me nya to gbo to le ya e ye me o gbato wa nya pe joje sibe egbe no o le vodure pepe me ye ameku zereka no do yo do to zereka enya ko gbo na me kuko egbe a o yo wo nto be kofi e we ba do mi ame o tro zu agbandeshi o tro zu kokushi so egbedia mi ami de alola penya ome alo mu nene mi ona o gbe na nu la me kuku agbole kaka yo to e gon mele nyibe nya o mu kan o we nte bo la subo satana e gon mele nyibe enu kere ja joro we nto ji we kan o mu ba kan mi o alo nene o one wa ne po e tro subo amesa me nya nyore auzu billahi minash shaitani rajim ajo le vent le vent mi le me aba mi hla mi kwata mi hla ro tu mi ase auzu billahi minash shaitani rajim aba pi auzu billahi minash shaitani rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin amin takbir suma takbir ya ko doje sibe mi abe vioa o ja gbagba na no be hene ke wa no gbaso alo vire
Non. Amero kole dans le chan na ole funu. Hallo zusammen, wir sind heute in einem Dorf. Comment s'appelle le village? Bedikbe. Das Dorf heißt Bedikbe. Es ist ein Dorf in Tiefen von Lomé, unsere Hauptstadt. Ich könnte nicht nur die Waisenkinder zusammenbringen, sondern habe ich fast alle Kinder, weil hier die Armut ist allgemein. Es gibt keine Waisenkind, dass man sagen kann, dass das Kind nicht so anzusehen hat. Fast das ganze Dorf sieht genauso aus. Habe ich fast alle Kinder und die Dorfbewohner. Wie gesagt, das Leben hier ist sehr, sehr traurig. Es ist einfach traurig. Mir fehlen die Wörter, ich kann es nicht weiter reden, weil je mehr ich rede, desto kommt mir die Tränen in die Augen. Wir werden jetzt die Sachen verteilen. Wir fangen erst einmal bei den Kindern. Wir haben noch Reis dabei und auch die Klamotten von Erwachsenen. Wie gesagt, jeder wird heute was bekommen. Danke. No. Nga yantu anga nani? Nga mangi. Tupombe u yantu nani? So, hallo, wir haben jetzt die Kinder die Sachen verteilt. Jetzt sind wir wieder mit dem Reis. Wie ich immer gesagt habe, das Reis ist so eingepackt, dass eine Frau
2 bis 3 Kilo Reis bekommen, damit sie für eine Woche oder ja, für ein paar Tage was zu essen hat. Ich werde jetzt die Frauen das Reis verteilen und danach, die bekommen auch Klamotten von Erwachsenen und danach werden wir auch die Männer was geben. Oui. Combien de femmes ont déjà pris ici? Wie ich gesagt habe, es sieht gut aus. Wir haben jetzt das Reis auch die Frauen verteilt, Gott sei Dank. Das hat genauso gereicht. Es ist nur ein Päckchen übrig geblieben. Ich habe so Herzrasen gekriegt. Ich dachte, das wird nicht reichen. Aber Gott sei Dank, es hat gereicht. Wir haben wieder Klamotten für Erwachsene. Wir haben uns so überlegt, wir verteilen. Ist egal, ob Frau oder Mann, jeder bekommt ein Stück. Est-ce que quelqu'un peut enlever les derniers? Les grands. Tout le monde. Lẹ́yìn nyɔnu tɔkpa wòkɔ ame ɖe mi la tɔ ŋuti a. Mi mpɛn de be eya enyi nyɔnu tɔ eya enyi. Ale ŋlɔ enyi. Ɔdzo sugbɔ le mia ŋutia. Ati ono ma yi koduro la. Aba ko ye nyɔ. Alo na ta. Ata ma ba ta le tsi tsɔmɛ ya fi lo. Hallo liebe Schwestern und liebe Brüder, wie ihr seht, das sind ein Dorf, die neulich Islam angenommen haben und das Religion ist für denen einfach neu. Jetzt die lernen, wie man betet, die lernen auch, wie man Koran liest und da sind die Frauen, die Islam angenommen haben. Diese Leute, die wissen nicht, wie eine muslimische Frau anzieht. Die haben auch die Möglichkeit, nicht sich die Kopftücher zu kaufen und die versuchen,
wie es geht, einfach die Köpfe zu bedecken. Und ich habe heute von eurer Hilfe auch ein paar Sachen mitgebracht, was Kopftücher oder so, wie gesagt, Hijab, was die Frauen helfen könnte, damit sie ein bisschen sich bedecken könnten während das Gebet oder dass sie einfach anders angezogen sind als die anderen Frauen im Dorf. Und da sind die ein paar Frauen, ich glaube, die sind 7 oder 6 Stück. Inshallah, wir haben versucht, die anderen Frauen zu überzeugen. Heute haben wir schon ein paar, die Islam angenommen haben. Und schau mal, weil die sagen, es ist ein bisschen teuer, die Kopftücher und das Hijab zu kaufen. Deswegen, wir haben Angst, in Islam zu kommen. Ich bedanke euch. Danke. Ich wollte mich bei Ihnen bedanken. Die 20 Euro, was Sie mir gegeben haben, habe ich versucht, die 3 Mädchen hier, das Geld in unsere Staatsgeld zu wechseln. Und ich könnte denen auch das Schulgeld bezahlen. Und wir haben auch Geschenke von mir, die Kleider, was ich gesammelt habe. Und die 3 freuen sich so sehr und bedanken sich sehr. So, das Wasser müssen die das Gebet waschen, durchführen. Und es wäre schön, wenn die hier im Dorf ein Ort befindet, wo man das sauberes Wasser bekommen kann. Wie gesagt, ein Brunnen. Und die werden sich sehr bedanken. الله أكبر. Abang lu Pak, di kok